Gikorwa n'umugwi CVR, turi kumwe n'abo dusangiye imirimo mu rwego rw'umuhuza w'Abarundi. Nk'uko mubizi, urwego rw'umuhuza w'Abarundi ni rumwe mu nzego z'igihugu rujejwe kwakira no kumvikanisha abenegihugu na leta. Ariko hambavu y'ivyo bikorwa, urwego rw'umuhuza rurajejwe, co kimwe n'izindi nzego z'igihugu, igikorwa co gutsimbataza amahoro no kunywanisha Abarundi. Uno munsi rero twashimye kuza muri runo rugendo mu ntumbero bwa mbere na mbere yo gushigikira cane uyu mugwi CVR ku gikorwa uriko urakora, igikorwa kizotuma amahoro mu cacu c'Uburundi atsimbatara, igikorwa c'iteka, ariko kandi igikorwa rimwe na rimwe, nk'uko mubibona ngaha, igikorwa giteye agahinda. Twaje rero kugira ngo dushigikire uyu rero kuri no kurekuranira, tubabwire yuko urwego rw'umuhuza w'Abarundi na twebwe nyene dukurikirana ibikorwa bariko barangura, kandi yuko tubikenguruka, tubashimira ukungene bariko barabikora, twongera tunatera akamo Abarundi bose yuko boshigikira ibikorwa vy'uno mugwi, kuko bigaragara yuko naho mu Burundi turi mu mahoro n'umutekano uno munsi, amahoro azotsimbatara igihe Abarundi bazomenya ukuri kuri bino vyabaye muri kino gihugu cacu c'Uburundi. Murabizi yuko uno mugwi ari umugwi ujejwe kugira amatohoza no kwerekana ukuri ku bijanye n'amabi yakozwe mu cacu c'Uburundi kuva Uburundi buri mu ntwaro y'abakoroni gushika mu 2008. Muri ivyo bikorwa, mu kubirangura, barumviriza abantu, ndetse rimwe na rimwe bakanazura ibisigarira vy'aho bahamvye abantu bidaciye mu mategeko, abahambwe mu bwinshi, kugira ngo bategure kuzobafubana iteka. Igikorwa rero ngaha barimwo n'iki gikorwa mubona ngaha, twaje kubabwira yuko tubashigikiye kugira ngo ukuri kuze kuje ahabona. Nk'uko nabivuze rero, murabona ko ari igikorwa c'iteka, ariko kandi kinateye ubwoba. Ibi rero, kigira kabiri twovuga nuko twaje kugira ngo tubwire Abarundi bose, na cyane cyane twebwe turi mu ndongozi dufata ingingo, yuko iki cotubera icigwa. Ibi byabaye bitubera icigwa kugira ngo mu byo dukora, mu byo tuvuga, mu ngingo dufata, twirinde gukora ibyoza bituma dusubira dusubiza igihugu mu kaga nk'aka kabaye. Twumve yuko nyimba twemera tukemanga yuko ibi byabaye ari amabi, ari amahano ku gihugu, ata n'umwe afise uburenganzira bwo gukora nk'ibi byakozwe n'intwaro n'Abarundi ba kiriya gihe. Duhamagarira Abarundi bose, cyane cyane gushigikirana no gushigikira umugwi kugira ngo ukuri kuze kuje ahabona, kandi Abarundi batahure yuko mw'ibwirizwa rigenga uno mugwi, iryo bwirizwa riravuga yuko ibikorwa bariko barakora, nibamara kuvyegeranya, bazoza bakatubwirira ikirangaminsi c'ingene Abarundi bogiranira ikigongwe hamwe bagasubiza hamwe. Si ibikorwa rero vyo kugira ngo umugwi kanaka ushengezwe imbere y'ubutungane, ibikorwa hanini bitumbereye kugira ngo Abarundi tunywane, Abarundi tugiranire ikigongwe, maze amahoro abone gutsimbatara.